bertugas ngadeg ngayeyer ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula banggaken mboten supe Ibnu IPPNU Jamaah Maulid Cimtuduro ingkang kula banggaken mboten supe Karang Taruna Pemuda Ikatan Remaja-Remaji Masjid Mushola wonten Banyumudal ingkang kula banggaken wabillahi khos kepada para agnia dermawan donatur mudah-mudahan para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah dipun paringi sehat walafiat sumrambat dumateng kita para jamaah amin Allahumma. Yang berdiri ngadeg moga-moga imane selalu jejeg sing pada lenggang geliasah sing pada ahli ibadah sing lagi sakit dan ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wudunen ilang wudune sing lagi lara mata ilang larane dipun paringi sehat walafiat dipun paringi giroh semangat ibadah Allahumma. Sing ngadeg nang papringan ora keduman panggonan moga-moga tetap keduman kerahmatan keduman kaberkahan bebasan setara bakalan doyan dademi terandulit malampi ora mampir nyiplet raklet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora pada melu semingkir kabeh rawe-rawe rantas malang-malang putung nanti pengajian tuntas panitia jaluk diambung bojone dewek-dewek sedaya rencang santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami sing joko-joko cepet payu rabi sing duda randa enggal uli ganti sing tua-tua moga-moga cepet entuk rezeki enggal lunga kaji Allahumma. Para bapak haji pu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi titip pesan ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jiz. Dados menungso semangat gayuh barang sing manfaat. Wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungan kalian Allah azza wa jalla. Jur Kanjeng Nabi titip pesan wala ta'jiz ojo males ojo beler ojo keset ojo sungkanan. Maka hari ini kula nganggo klambi abang-abang lewian 17-an. Jangan dianggap kula niki mlebet teng kepercayaan ataupun niki mlebet teng gene perpolitikan, tapi kula nganggo klambi abang-abang karena dinggone setahun sepisan. Mboten apa-apa nggih Bu. Nggih niki wis nganggo abang karo putih, gari dikerek mawon niki Bu. Cek suara dulu sampai belakang sana. Assalamualaikum. Yang belakang halo. Masih sadar? Bisa ya jagong nang anu tanjakan orang gelundung sampean ya Bu ya. Alhamdulillah. Dalam onten reme. Oh ganjel, oh jaluk diganjel toh nggih siap. Sebelah ngisori pelem sebelah subhanallah ana menung sambarang nang sebelah kanan. Assalamualaikum. Nggih masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack mboten? Ora keduman snack, namung bendera merah putih nganti nyong weruh ana wit pring wohe plastik. Ana wit pring wohe plastik. Jane niki tasawuf niki filosofinya tinggi. Ana wit pring nganti wit jambu wohe plastik. Nyong mikir zaman saiki pancen wis digambarna karo wit pringe nanggone wong si kucing. Arane wit pring kan ora nana wohe, wit jambu kudune wohe jambu. Lah nang apa 17 Agustusan kok ana wit pring wit jambu wohe plastik. Jebule ternyata artinya zaman saniki akeh wong ngakune bener tapi wohe ora bener. Ngakune Islam tapi ora gelem salat. Niku wit pring wohe plastik. Ana ngakune pejabat tapi mangan duit rakyat, wit jambu wohe plastik. Berarti nggak semestinya. Nggak apa-apa, mengko wit pring sing wohe plastik aja dikuku dimen bocor napa kayak iku Bu. Niku simbol tanda bahwa apakah 78 tahun Indonesia merdeka, kulon jenengan masyarakatnya zahir batin telah merdeka, berarti
Jam'iyah Al-Falah ngontenaken pengajian dalam rangka yang pertama 1445 Hijriah. Kita diajak untuk menjadi orang yang beruntung. Kurang ngucap untung tok bepelit nemen ya Allah. Nyuki mandan karo direwangi. Ben ora mikir dewekan. Kesepakatan nanti ngajinya selesai jam pinten? Jam pinten? Jam setunggal. Jam kali sore. Nyomunggah ke 10:30. Selesai mengko jam 2 sore. Berarti ngajine 3:30. Ya sing manusiawi, Bu. Ceramah kepripun? Tambahan tak tantang arep nambahi pira. Aja nantang tukang ceramah. Kalau jenengan panitia wis ngucap tak tambahi, oh tak jawab ap nambahi pira. Nambah weruan panitia langsung pucet. Guyonan, nyantai ya Allah. Ali-aline sekeong-keong, Pak. Subhanallah, kuwi ali-ali mesti ana isine. Nggo nyetop bis bisa mandeg. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Kita diajak pengajian dinten menika adalah supaya menjadi golongan manusia yang beruntung. Siapa orang-orang yang beruntung? Kehidupan sekarang harus lebih baik dari yang kemarin, dan yang akan datang harus jauh lebih baik dari yang sekarang. Jangan sampai sudah 78 tahun Indonesia merdeka kok malah dadi wong celaka. Siapa orang-orang yang celaka? Kehidupan sekarang malah lebih buruk dari yang kemarin. Jangankan dadi wong celaka, dadi wong rugi mawon jangan sampai. Siapa orang-orang yang merugi? Kehidupan sekarang masih sama kayak yang kemarin. Tahunnya wis ganti kok duwe prinsip. Aku masih seperti yang namanya rugi. Rugi. Maka kalau sudah ketemu 78 tahun Indonesia merdeka, mestine kepingin menangi 79 tahun Indonesia merdeka. Kalau wis ketemu karo 1445 Hijriah, mestine kepingin ketemu karo 1446 Hijriah. Maka kita dipun titipi pesan oleh Kanjeng Nabi, jadidis safinah fa innal bahru amik wa khuzizata kamilan fa innas safara ba'id. Perbaikilah perahumu karena lautan ini masih sangat dalam. Cari bekal yang banyak karena perjalanan kita masih sangat jauh. Kenapa kon dandani perahu? Kenapa kon golet sangu? Karena ternyata kalau sudah ketemu 1445 Hijriah, artinya rupanya secara tidak langsung umur kita tambah, tapi kesempatan urip nang alam dunia iki berkurang. Ahlan wa sahlan bi khuturikum. Syukur Pak Camat, moga sumangga. Pinarak ngajeng mriki monggo. Alhamdulillah, syukur Pak Camat. Niki Pak Camat dinten Selasa tentunya nembe saking kantor langsung tindak wonten ing tlatah Sikucing. Sugeng rawuh. Oh nggih, Pak Camat sesarengan Pak Daramil, siap. Oh ya, TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Oke. Pak Camat masih mengingat pesan saya, jadi camat aja camat comot ya Allah. Iku hanya sekedar semboyan, nyatane nyomot waktu. Niki Pak Camat raweh telat napa kula gegasiken? Pak Camat yang telat, terima kasih sudah sadar diri Pak Camat. Mboten menapa Pak Camat, saya tahu namanya PNS, AES, ASN, abdi negara niku tentu jadwalnya protokoler tentu banyak. Mboten napa-napa Pak, niki kula sing gegasiken nggih. Ngapunten sanget. Sugeng rawuh monggo pinarak. Nikilah Bapak Ibu, berkah pangkat, berkah jabatan, rawuh telat lungguhe di depan. Iya. Berkah
namanya berkah. Lan jenengan tekane gasik malah kepanasan. Ya Allah, niki rawuh kawit jam 10:30 Pak Camat. Dugi mriki malah kedeleweran keringete blopor celake. Mudah-mudahan dados welu blopor kabeh dosane. Amin Allahumma. Mohon izin Pak Camat Pandaramil yang baru hadir, ini kesepakatan dari warga Duku Kucing. Nanti selesainya ngaji jam 2 sore. Nggih, salat duhurnya 2:30 sore, Pak. Itu kebiasaan warga Kucing. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa, tan sambota manfaat masalah barokah Allahumma. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 2 sore. Jadi disafina fa innal bakhra amik wa khusizata kamilan fa innas safara ba'id. Ternyata kita niki kon dandani perahu, kon golet bekal, kon golet sangu. Karena ternyata kalau sudah umure tambah 78 tahun Indonesia merdeka, bahkan 1445 Hijriah, artinya umur kita tambah tapi kesempatan urip nang alam dunia berkurang. Yang rambutnya putih wis enggal mulih, sing mripate labur wis perek kubur, sing untune ompong mungkin enggal ngerong, sing tua-tua rasa cilik ngati, sing enom-enom ora pada sombong kemaki. Sebab namanya pati ora mandang umur, ora mandang sing rambutnya putih utawane ireng. Sebab arane pati fa idza jaa ajalluhum la yastaghfiruna sa'atan wa la yastaghfimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dicokno senajan namung sesaat. Namanya pati tekane mboten disangka-sangka, mboten dinyana-nyana. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa? Ya tak balik. Bisa jenengan duluan kulo keri atau kulo keri jenengan duluan, monggo. Ikhlas kalau ikhlas. Ikhlas tak balik niki nang jong. Namanya pati sesuai ngendikane kitab Nasaihul Ibad. Ternyata Allah akan mencabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya. Maka kenapa panjenengan ninggalaken kantore, ninggalaken pedamelane, ninggalaken daleme, rawuh wonten mriki padahal hanya ketemu bocah cilik ireng merongos untune? Karena ternyata kalau sudah punya kebiasaan yang baik, maka Allah akan mencabut nyawa manusia niku disesuaikan dengan kebiasaannya. Contoh, biasa sholat jamaah teng masjid Sikucing. Ngapunten mriki Sikucing masjidnya sebelah pundi? Sebelah pundi? Ler mriko. Kidul pundi? Oh, iki nyong takon temenanan merga nyong dudu wong kene. Ibune merga sibuk nyoting mumpuni. Nyong takon, kidul sebelah pundi? Jawab wong ketok. Iki Injil bape ungu iki. Lagi sibuk nyoting mumpuni ya kan. Nyong takon masjidnya sebelah pundi? Jawabe ngana. Karena nyong takon kidul sebelah pundi? Jawabe mengetok. Ngaji kayak karo tanggane dhewek. Untungnya ngerti bahasa isyarah. Anggar kayu gue berarti nang kana. Biasa sholat jamaah teng masjid Sikucing. Jangan pernah punya pikiran kepingin mandeg. Tak ulang. Niki ngilmune Nasaihul Ibad. Biasa sholat jamaah teng masjid Sikucing. Jangan pernah punya pikiran kepingin berhenti nggone sholat jamaah hanya gara-gara ora cocok karo imame. Ana wong kene kayak gue? Ana wong kene kayak gue? Akeh? Mangkat wonge mangkat. Aja ditunjuk-tunjuk melas. Karena seketika nek empun biasa sholat jamaah teng masjid Sikucing, tapi ternyata kok awake meriang sakit parah, mboten saged tindak sholat jamaah. Walaupun sholatnya nang omah, tetep ganjarane kaya dene sholat jamaah nang masjid Sikucing. Niku ngilmune Nasaihul Ibad. Maka ternyata Gusti Allah akan mencabut nyawa kita disesuaikan dengan kebiasaannya. Sing biasane maksiat diparingi umur panjang kon tobat nganti sekarat ora gelem tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Nauzubillahi min.
Tapi sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah. Sing biasane salat jamaah dipundhute karo salat jamaah. Sing biasane maca Quran dipundhute pas lagi tadarus Quran. Sing seneng puasa Senin Kemis dipundhute ketika lagi puasa Senin Kemis. Sing ahli zikir dipundhute pas lagi maca zikir. Sing biasane seneng maca sholawat dipundhute pun ketika maca sholawat. Sing biasane ceramah ya matine karo matine karo ceramah. Ya apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampani. Nek wis wayahe sedo, Gusti Allah ora urusan amplop. Nyatane putrane Pak Gubernur Jawa Barat, putrane Pak Ridwan Kamil, almarhum Emeril, punya sertifikat renang. Sertifikat renang niku adalah kanggo wong sing boten namung sekedar bisa tapi mampu berenang. Orang disebut mampu berenang berarti ketika ada orang lain tenggelam, dheweke bisa nolongi pakai SOP aturan yang berlaku karena dia ahli di dalam berenang. Mulane dhewe sertifikat renang. Tapi nyatane nek mumpun sedo sertifikat renang ora kanggo. Nyatane Pak Ridwan Kamil, putrane nggih niku almarhum Emeril, sedo dalam keadaan syahid akhirat, geniku sedone tenggelam. Padahal punya sertifikat renang, tapi malah sedone dalam keadaan syahid akhirat, geniku tenggelam. Berarti nek wis wayahe sedo, sertifikat renang ora kang. Apa meneng sampean sing mung sertifikat vaksin? Maka yang namanya pati tekan enggak disangka enggak dinyana. Mayit-mayit jenazah teng kuburan ternyata tiap hari berdoa. Cari kitab namanya Tanwirul Qulub. Mayit teng kuburan gone ndonga, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Begitu doanya si mayit teng kuburan. Allahumma ja'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunan kula min ahlil ibadah, dados keturunan sing pada rajin ibadah. Begitu doanya jenazah teng kuburan. Sedemikian rupa para pahlawan kita. Banyak para pahlawan kita gerilya yang naik gunung turun bukit, membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya, bahkan untuk memerdekakan Indonesia sampai nyawa dados taruhan, berarti tidak sempat menikmati kemerdekaan bangsa Indonesia. Sing teng alam kubur pun kepingin anak keturunane geniku kula panjenengan sedaya meneruskan perjuangan para pahlawan dengan dadi wong sing pada ahli ibadah. Maka artinya kalau sudah 78 tahun Indonesia merdeka, kita kan introspeksi diri, pun merdeka temenan apa dereng? Soalnya setiap Indonesia merdeka menika banyak menungso sing lupa dengan status. Kita niki masuk wong sing merdeka temenanan, apakah masuk kategori wong fakir, apa miskin, apa duafa? Soalnya kata tiang lupa status zaman saniki. Sugih niku sinten? Sugih adalah wong belanja sedina, go mangan, tuku beras, go masak, tumbas minyak, gas LPG, nyangoni bocah sekolah, bayar listrik, tuku banyu, setor arisan. Sedina jatah belanja 300.000. Jatah belanja satu hari 300.000 rupiah. Niku cukup napa luweh? Cukup napa luweh? 300.000 sedina luweh. Pancen wong wadon sikut sing ora kena dijak kompromi. Kinyong bisa ngomong sedina 300.000. Lagi bilani sampeyan. Men jatah belanjane sampean ditambahi. Bener-bener berarti ibu si kucing tidak mau berbohong, ibu rumah tangganya jujur, qanaah dan solihah. Tepuk tangan dulu dong. Jamiah Al-Falah, mantep-mantep. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amene banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah.
Dadi 300.000 sedina niku luwih. Ya wis tek duna setitik. Nggo belanja, nggo mangan, nggo tuku minyak, gas LPG, bayari bocah sekolah, sampai tuku setor listrik, nggo setor arisan, sedina 200.000. Cukup? Cukup nggih? Oke, cukup. Sedina belanja 200.000 ping 30 dina sebulan, berarti sama dengan 600 ki ngitung kepriwe kok. Jan orang rewangi nyong banget kok. Ki ya. 200.000. Ping 30 dina sebulan ke 6 juta. Yusartina. Nang ngarep dewek. Ora gelem ngrewangi. 200.000 ping 30 dina sebulan sama dengan 6 juta. Berarti nek anak wong lanang kepala rumah tangga nang si kucing banyu modal pendapatan dalam 1 bulan lebih dari 5 juta niku kategori wong sugih. Sugih. Contohnya ya camat lah, Kapolsek dan Ramil. Ngapunten ya, Mak. Ngapunten Pak Camat. Lo badhe tanglet niki, maaf ya, saya bertanya masalah privasi, tapi ya masyarakat harus tahu dan ngerti. Kalau camat itu gaji sebulan berapa, Mat? Oh, Pak Camat mau ke sini, oke. Nyong diparani guys ya. Siap. Jujur, harus jujur. Gedang kluthuk warnane kuning, untak-unduk ketemu maning. Gedang kluthuk warnane ijo, untak-unduk jebul durung bojo. Tawon kemit sirite kuning wingi wis pamit saiki ketemu maning. Gaji saya itu standar gaji PNS 6 juta per bulan. Tukinnya 9 juta. Semuanya sudah dipotong bank, angsuran. Jadi itulah ASN sambung menyambung menjadi satu, tidak lepas dari cicilan dan angsuran. Makanya muncul lagu Mumet mikir cicilan, ngopi-ngopi masih. Itu ya. Bukankah saya sudah jujur kepada Mbak Mumpuni? Terima kasih, saya hargai kejujuran Pak Camat. Tepuk tangan dulu dong, luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Matur mbanun sangat Pak Camat. Bareng Pak Camat jujur, aku makin kepadamu. Luar biasa. Kepanggih terakhir kali Pak Camat menika wonten ing Sima. Leres Pak Camat, tapi bukan Simalakama. Ya Alhamdulillah, hari ini saya rasa senang banget punya camat seger, sehat, waras, terengginas dan akas. Ngan saya nggih anu Pak Camat istrinya berapa anaknya? Maksudnya saya mau daftar jadi mantunya. Oh Pak dan Ramil. Terus kok tanglet Pak Camat niki? Oh Pak Daramil bujang, subhanallah. Oh onten sing bujang, oh kagungan jago, subhanallah. Ki angger nyong dadi mantu Daramil aku kudu ngapalna Sabta Marga. 1. Kami warga negara Kesatuan Republik Indonesia yang bersendikan Pancasila. 2. Kami patriot Indonesia, pendukung serta pembela ideologi negara yang bertanggung jawab dan tidak mengenal menyerah. 3. Kami kesatria Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. 4. Ingin tahu lanjutannya Pak Daramil? Bagaimana, sudah masuk kriteria saya? Pantas jadi persit ya Pak? Ya, Persatuan Istri Tentara. Kasih. Tapi sebenarnya gini Pak dan Ramil, saya itu kemarin belum punya cita-cita jadi persit, malah saya itu cita-citanya jadi bayangkari Pak. Nggih, nun sewu nggih Pak Kapolsek. Wekdal kemarin itu kakak saya nyalon polwan Pak. Tapi setelah pun mlebet polwan, nembe badhe administrasi, ternyata kiai-kiai kami niku melarang Pak. Kakak saya nggak boleh jadi polwan karena kakak saya laki-laki Pak.
Nah, saya nggih Pak Kapolsek. Tapi saya itu orangnya dalam poluan niku polisi wani. Seperti Pak Kapolsek siap Pak AKP, nanti kondur dari sini enggak AKP tapi langsung kompol, Pak. Pun pensiun. Pun purna tugas siap-siap Pak AKP. Matur nuwun sangat baloke sak menika 3. Kemarin calon saya itu balok 1, Pak. Masih ida ngaten niku, Pak. Wekdal niku kula pun ngebet banget, Pak, mau jadi bayangkari waktu itu, Pak. Saking ngebetnya saya ngapalaken Tribrata, Pak, supaya polisi begini, sumpahnya polisi. Tribrata. Kami polisi Indonesia 1, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3, ingin tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Ya, angkat saya jadi mantu Anda. Ya beginilah Bu, promosi ini perawan tua Bu. Tadi harus pakai skill dan olah pikir ngaten niku. Nek ngados niki forkom pincamnya mantep, semangat. Mbah Kiai ini mendoakan mumpuni sebagai seorang santri. Ki ngajine temenan nanti jam 2 sore. Subhanallah, dengan jujurnya Pak Camat, gaji seorang camat 6 juta per bulan, guys. Entah dengan dalih dipotong oleh angsuran dan cicilan ataupun lain sebagainya. Tapi kan mobilnya plat merah niku Ventaris nggih, Pak? Ya mantap Pak. Dan saya nggih Pak Camat, ini hanya untuk gambaran saja. Kalau gaji pendapatan sebulan seorang laki-laki kepala rumah tangga di atas 5 juta, wong nyatane belanja sedina 200.000 cukup, berarti nek onten tiang kakung pendapatan 1 bulan lebih dari 5-6 juta niku tandane wong sugih. Sugih niku sipate kudu seneng sedekah, kudu seneng nyoh. Wong sugih sipate kudu seneng sedekah. Dan ternyata siapa yang disebut fakir? Fakir adalah orang yang telah berusaha mencari pekerjaan tapi ora keduman penggawean, dan ternyata tidak punya lewian harta, nggak punya lewian warisan, ora bisa nyambut gawe, niku namanya fakir. Siapakah orang miskin? Miskin adalah wong sing wis bisa nyambut gawe, bisa kerja, tapi pendapatan sehari boten saged nyukupi kebutuhan sehari, niku namanya miskin. Du'afa niku sinten? Maaf, du'afa niku wong dhaif. Dhaif niku lemah. Dadi wong du'afa kuwi wong lemah. Lemah napa nek? Syahwate. Ya Allah. Nang arep dhewe ku sing aliyane sakeong-keong kowe. Lemah syahwate. Du'afa niku lemah ekonomine. Kok bisa lemah ekonomi ini disebabkan apa? Pertama maaf, lemah secara mental. Nun sewu autis, keterbelakangan mental. Niku disebut termasuk kategori wong duafa. Ataupun awake sehat, tapi nun sewu jebule mentalnya stres hingga depresi berat, mengakibatkan nun sewu gemblung edan alias gila binti kentir. Itu masuk kategori wong duafa. Atau nun sewu badane ternyata cacat, nun sewu sikile buntung, astone buntung, ataupun mrepate buta, maka akhirnya menyebabkan boten saged nyambut gawe, boten saged cari maisha. Niku disebut kategori wong duafa. Si miskin, si fakir, si duafa sifatnya harus nrimo ing pandum, kudu sabar narimo, ning tetep kudu ikhtiar semangat. Sebab jarene Syekh Abdul Qadir Al Jailani teng kitab nyanggene ku kitab Sirul Asrar, namanya makruh seorang manusia meminta-minta hanya untuk makan. Kula ulang. Makruh hukumnya seorang manusia jaluk-jaluk gomangan niku makruh hukume.
Tapi sodakoh yang terbaik adalah sodakoh nggo nyambung urip. Contoh, tetangga jenengan tiang jompo lansia, mboten kagungan putra, umahe reot, mboten saged kerja. Jenengan sodakoh berupa sembako nggo mangan seminggu, niku sodakoh terbaik. Sodakoh yang terbaik adalah sodakoh nggo nyambung urip. Tapi meminta-minta hanya untuk nggo mangan, niku menurut Syekh Abdul Qadir Al-Jalani adalah makruh hukumnya. Maka si fakir, si miskin punya sifat yang kona'ah, nrimo ing pandung, sing sugih kudu ndek sifat senang sedekah. Hari ini 78 tahun Indonesia merdeka, nyatanya masih banyak manusia lupa diri, lupa daratan. Maaf, saya tidak membedakan status strata sosial teng masyarakat, tapi sering kejadian pendapatannya basic kategori miskin. Tapi nek mangkat kondangan seporete gayane kaya wong sugih. Gelange selengen dinggo kabeh. Ali-aline kudu sing sekeong-keong. Kalunge sing dawane tekan wudel. Wis jilbaban garing anting-antinge nang jabah. Aku kadang cokan Herman begitu. Ya heran. Wis jilbaban anting-antinge nang jabah ki dicantelangen ndi anting-antinge? Stylish monggo, fashionable boleh, tapi introspeksi karo status. Jenenge rapi rajin kan nggak harus glamor. Yang penting rapi, rajin dideleng enak. Mboten nonton kula niatan membandingkan, cuma banyak orang pendapatannya kategori miskin, tapi nek mangkat plesir, mangkat healing, gayane kaya wong sugih. Giliran jatah nampa BLT kalau PKH dadakan melarat kabeh. Ana wong kene kaya gue. Ana wong kene kaya gue. Maaf nek kirane si doyan BLT, kirane si doyan PKH, ya ada memaksakan kehendak utang bangga tuku motor PCX. Pak Camat yang katanya angsurannya banyak. Maaf ya Allah. Nangge Pak Camat jujur sangat niku. Wau gaji sebulan 6 juta, ketambahan token listrik. Token apa tokin? Oh tokin. Napa niku tokin? Tukin. Tunjangan kinerja 9 juta Pak. Alhamdulillah. Berarti anggar sebulan 9 karo 6 pira? 15 BS ya do sekang amplopku sepanggung gue. Ngapunten nggih anu Pak Camat, guyonan nun sewu, aku jadi nggak enak. Jangan menangis Pak Camat. Insya Allah walaupun kepotong-potong cicilan dan angsuran, moga-moga gaji sing barokah. Amin Allahumma. Nggih, berarti nun sewu sangat. Karena hari ini Indonesia merdeka tapi persaingan ekonomi begitu ketat, Bu. Orang nang kota malah nang desa mau nyambut gawe bingung. Mulai terkadang anak bapak-bapak hanya sekedar naik motor tapi orang ngerti hari ngendi tujuane. Sepokoknya numpak motor karo udut nang pinggir dalan ke. Mulai usaha apa maning iki ya. Mulane nang apa Bu, maaf ya. Rata-rata wong gemblung we lanang. Ora kabeh, tapi rata-rata wong gemblung kuwi lanang. Sebab wong lanang niku ora ana tempat nggo curhat. Arep nangis ora patut anu wong lanang. Arep ora nyambut gawe ya ora patut anu wong lanang. Dadi mulane rata-rata wong gemblung kuwi lanang. Maka harus ada sesuatu hal yang kita cari. Apakah sistem pendidikan atau sistem ekonomi di Indonesia perlu dipun telusuri kenging nopo sebabnya nopo, kenapa stres meningkat, depresi begitu banyak. Ini teng Bojonegoro Jawa Timur 526 suami menalak istrinya secara berjamaah di pengadilan agama. Tadinya cuma 734. Ya benar 374 laki-laki. Saniki naik menjadi 526 suami menalak istrinya secara berjamaah
hanya gara-gara mangkel enek nganti jelek dinantina dibanding-banding karo bojone tanggan. Kita balik saniki teng kitab I'anatul Thalibin. Teng kitab I'anatul Thalibin Kanjeng Nabi dawuh tanggene hadis afdalul mukasabi az-zura'atu. Pekerjaan yang paling utama saapik-apike penggawean ternyata menjadi seorang petani. Kanjeng Nabi niku sing dawuh, Bu. Nyong mangkur nyampek natrok. Nyong ceramah orang nganggo nafsu. Nyampe natrok kula. Ternyata pekerjaan yang paling utama niku seorang petani, padahal Kanjeng Nabi adalah seorang pedagang. Rikolo alit Kanjeng Nabi adalah pengembala kambing, tapi setelah Kanjeng Nabi remaja derek paman, dados seorang saudagar, seorang pedagang. Harusnya secara logika Kanjeng Nabi ndamel hadis belani karo pegaweane dhewek. Kudune pegawe sing utama pedagang. Tapi nyatane Kanjeng Nabi adalah manusia ingkang paling mulia sengalam jagat raya. Adilnya begitu luar biasa sehingga Kanjeng Nabi dawuh afdalul mukasabi, pekerjaan yang paling utama az-zura'atu, seorang petani. Yang kedua seorang pedagang. Yang ketiga seorang tukang buruh atau kuli atau ahli profesi. Dan yang keempat justru yang terakhir pekerjaannya adalah seorang pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara. Nomor 4. Terakhir malah petani nomor 1, polisi nomor 4, petani nomor 1, tentara nomor 4, petani nomor 1, camat nomor 4. Camat nomor 4, petani nomor. Keren apa keren? Bangga apa bangga? Tapi sekeren-kerennya seorang petani, nyatanya anak-anak kita generasi penerus bangsa gak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Gak bisa dipungkiri. Kenapa anak kita nggak mau jadi petani? Karena anak kita lahir di zaman IT. Yang kepingnya pakai skill otak, nggak usah perlu nganggo otot. Kepinginnya hanya duduk di kursi, orang ngetok nak keringet, tapi asile uli akeh. Niku anak-anak kita di zaman sekarang. Soalnya petani niku rekasa. Maka Kanjeng Nabi belani karo petani, senandur-nandure petani kuwi sedekah. Halo? Halo? Senandur-nandure petani ndadekna soda. Nandur pari dipangan manuk berarti petani sedekah karo manuk. Nandur bolet dipangan tikus berarti petani sedekah karo. Nandur jagung dipangan. Nang kene nang celeng. Masa celeng wong klambine abang ngarang maneh. Ngece nemen yakin. Oh tak kene sana celeng. Oh tapi bukan celengan. Soalnya Cilacap anehnya celengan. Celeng langka paling celeng berdasi. Boten ngono iso langit ado. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nandur jagung dipangan celeng. Berarti petani sedekah karo nandure petani dadekna sedekah. Tapi kenapa nggak diminati? Karena petani harus punya skill ngolah tanah. Kadang-kadang golet pupuk ternyata susah. Ngerawati tanduran tidak mudah. Bareng panen didol payune. Pertanyaannya di mana peran pemerintah? Nek wis urusan kaya iki wis ora ana batir-batir apa maning golek mantu anu dadi mantune camat oranya. Nyombelani sampean, Bu. Ngapurane ya, Pak Camat. Dalam Oh, Pak Camat ngendika tiada maaf bagimu. Saya tidak pernah ceramah untuk sengaja menelanjangi orang, mboten. Memocok-mocokkan orang tidak, apalagi kok menyudutkan pemerintah, mboten.
Tapi kita cari solusi, Bu. Pemerintah selama ini punya gagasan apa untuk pertanian? Di antaranya pertama, damel irigasi perairan. Lho mriki mboten usah mawi didamelaken irigasi wonten tuk si kucing. Laras? Berkah mboten? Berkah, tapi kan jenenge banyu niku rata-rata sekang dhuwur mengisor. Mboten mengisor maring dhuwur kecuali air mancur dan air muncrat. Maka disinilah peran pemerintah, damel saluran air. Apa malih musim kemarau seperti ini, terkadang banyak masyarakat boten keduman banyu. Maka pemerintah harus damel dalan bayi, dalan banyu. Kualat kinyong gara-gara ngledeki wak jamak. Dalan banyu jadi balan bayi. Beda jalur angger dalan bayi. Shallu ala Nabi Muhammad. Damel irigasi saya Cilacap. Alhamdulillah saya hidup di Gentasari, Kecamatan Kroya. Dan notabene Cilacap niku rata-rata petani padi, khusus Cilacap Tengah ngantos dumugi Cilacap Ampan. Yo pemerintah saya damel irigasi dari Kali Serayu. Dan kami 1 tahun panen padi bisa 3 kali. Ngene kula mboten nonton nanas. Ngonten nanas nggih daerah mriki. Mulane ijolan, nyong ijoli beras karo sampean ngijoli nanas saring nyong. Ki nyong dicelamit nyor ora njaluk diulili nanas kuwi ora. Agi ngomong. Nyong ngerti deh ngurung panen iki garing iki kon njaluk nanas ngarang maning. Artinya kita niki saling mendistribusikan hasil pertanian. Kami Kabupaten Cilacap niku pernah menduduki peringkat juara 1 lumbung padi seprovinsi Jawa Tengah. Niku sekitar beberapa tahun terakhir. Tapi ternyata pemerintah pun yo saya sangat gone damel kelompok tani. Masyarakat gen kula diparingi pirsa setahun ya aja panen parine ping 3. Tanah pun gak boleh diperkosa. Kudu dipun paringi waktu untuk istirahat dengan cara panen padinya 2 kali, 1 kalinya lagi kan nandur palawijan. Istirahat nggih ngaso. Tapi jenenge petani anak bae sing curang. Kepingine setahun ping 3 ya padi semua. Akhirnya dipun paringi pupuk bibit kedelai, bibit kacang hijau, ora ditandur malah didol. Karena memang non sewu sangat wis anak kelompok tani, silakan pemerintah banyak-banyak sosialisasi ke masyarakat. Contoh, kalau mereka komoditasnya adalah nanas, kepripun carane ben nanase subur, tandurannya apik, variannya berbagai macam supaya napa diminati oleh masyarakat untuk tuku. Ini kan harus ada sosialisasi dari pemerintah. Cuma terkadang anehnya pemerintah niat apik, gampangna masyarakat supaya ngerti di pupuk sing bersubsidi di sing ora, malah terkadang arep tuku pupuk kudu nganggo kartu tani. Boleh silakan kartu tani niku diciptakan, tapi harus ada sosialisasi. Pemerintah lupa petani niku rata-rata wong kluduk. Wong zaman biyen, wong sepuh wong tua. Tuku solar nggo jalana traktor, maring pom bensin kudu nganggo aplikasi. Jenenge wong tua ora ngerti aplikasi panganan apa. Gas LPG lagi langka, ini kon download My Pertamina. Jenenge wong tua niku nyekel HP, sing nyekel HP ki putune dina-dina HP nggo TikTokan. Kurang sosialisasi. Maka ternyata kemarin di Washington DC Amerika Serikat, petani-petani di sana protes kali pemerintah. Apa kata petani di sana? No farmers, not a country. Ini bahasa Cilacap asli. No farmers. Kalau nggak ada petani, not a country, maka tidak mungkin akan terjadi satu negara. Senandura-dura petani, niku marna sodako. Karena Indonesia punya semboyan, nek durung mangan sega, arane durung mangan. Begitu dhaif kita niki nek ora mangan lemes. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mangan lho Pak Camat mboten dahar ya lemes. Kapolsek titelnya AKP bawa ke tiga enggak dahar lemes. Mak dan ramil sepatune tok ganteng. Enggak dahar lemes. Pak Banser enggak dahar ya lemes. Mumpuni orang mangan, ora bisa ceramah. Selemah itu Bu,
Pak Presiden pun dahare sekul. Dahare sekul niku nasi. Nasi niku asale saking beras niku saking gabah niku saking pari. Sinandur pari siapa? Sinandur pari siapa? Berarti presiden pun disodakoi nang petani. Orang sing keprok disit kok. Wis gede tua sih dipaksa kon keprok kayak gini barangan. Nyong wis ceramah ngger serius kayak pemenang alis wis keprok kayak gini nggih. Serius banget ki nganti jam 2 sore ngriki iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Kenapa anak kita nggak mau jadi petani? Nah, niki Bu, kita harus balik maring kitab. Anak-anak kita kepinginnya hanya skillnya yang dipakai skill otak, nggak mau ngolah tenaga, nggak mau ngolah nyambut gawe masalah nang sawah, apalagi pekerjaan sing angel-angel. Berarti ada yang kurang benar dengan sistem pendidikan di Indonesia. Balik maring kitabnya kitab Sarah Sulamut Taufik. Dijelaskan tentang kitab Sarah Sulamut Taufik, orang tua wajib memberikan warisan kepada anak. Menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan niku yang pertama al-hilmu. Halo? Masih serius kan Bu? Soalnya kalau fokus dan ora serius, melas nyong nih morot-morot kayak gini. Bayaran ya nyong sih dibayari. Tapi kan nyong tekannya kasih setengah 10 tekan kene. Lah kok junggana setengah 11, lu masih gak nunggu sejam. Melas jamaah panitia ngucap mumpuni teka-tek beseneng iya panitia lah sing nunggu jamaah nganti kawit setengah 8. Mboten sakit kok niki sama setengah jam asal mumpuni teka-tek beseneng. Ndak bisa seperti itu. Kalau Anda tidak menghormati saya sebagai seorang mumpuni, ndak apa-apa. Yang terpenting hormati waktu. Munggah jam 10 mudun jam loro patang jam ngene ngaji. Ambar diunggahna ke kawanan. Lho kula ngaji ya kur setengah jam tok. Dikira nyong ceramah mung-mungan kayak tok. Wis maca selawat disit menurut mangkel nyong. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ditabuhkan semangat. Ini namanya grup rebanan apa? Miftahul Kiram. Saking mriki. Grup rebana saking mriki. Iya sih si kucing tapi kan saking mriki. Ya. Bener sih tapi nah wong bener ora mesti pinter, wong pinter urung mesti bener. Yuk arepan mari ngendi? Mari ngarep. Bener tapi gawe mangkel. Ini grup rebana dari mana? Dari tadi. Ya bener juga. Grup rebana saking pundi saking griya ya bener maning. Karena semangat Miftahul Kiram, niki kula sawer dulu biar tambah semangat. Sami-sami. Oh, langsung diberikan kepada kepala suku. Ya. Nggih. Jenengan mung terima tok Mas. Sing nampane kepala suku. Nggih tumbas nyaya minsale si jujul niku Pak. Kula sing nyong nyawer 100 ora patut, Bu. Gaji camate pe sebulan si gede amplopku sepanggung. Mau nyawer 100 kan ra pantes. Ngapune ya Pak Jaman. Nambah anak ya. Anu bunyanya ditabok nang Pak Camat. Ya Allah, dumenyong cilik ya jadi taboki Pak Camat. Dan apa-apa tetap walaupun tidak ada maaf bagiku, tapi tetap aku padamu. Shallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mau ya? Tekan huya. Ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan orang tua terhadap anak membentuk generasi yang baik. Yang pertama adalah al-hilmu. Saya ulang. Al-hilmu. Al-hilmu bukan al-ilmu. Ilmu kok dhisik. Sing niki ngendikane Sayyidina Ali. Al-hilmu niku arif, bijaksana, tahu posisi, tahu penempatan. Parentingnya orang tua niku saya sangat. Setiap orang tua punya prinsip parenting. Napa niku parenting? Cara didik anak niku masing-masing, Bu. Dalam siap matur nuwun. Pak Banser niku adalah bertugas untuk mengamankan saya, Ibu. Aja diserampangi botol lagi ya Allah melas temen. Oke, tak kowe ngerti ya.
Kalau di dalam tentara ada TNI, Angkatan Laut, Angkatan Darat, Angkatan Udara, Banser ke TNI Angkatan Langit. Soalnya kalau tentara, camat, polisi niku abdi negara. Kenapa abdi negara? Karena ngabdi niku masih mengharapkan gaji. Niku namanya abdi negara, termasuk mumpuni iki ngabdi karena masih mengharapkan amplop. Ngabdi niku loh. Tapi titel kula kali Pak Banser lebih mulia titelnya Banser. Banser orang Arab bayaran, siapa bayari sih? Jangankan bayaran, jangankan bebunga amplop. Kadang-kadang mengamankan pengajian boro-boro rokoknya metu. Tepuk tangan dulu dong buat Banser. Banser adalah titel tertinggi di Indonesia hari ini. Kenapa? Mengamankan para masyayikh, derek mangayu bagio tang pengawasan, bahkan derekakan para alim ulama dari Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi Pak Banser panjenenganipun bertugas berkhidmat namanya, berkhidmat di Nahdlatul Ulama, dipun berkahi dunya akhirate, dipun berkahi keluargane, diberkahi rezekine. Amin Allahumma. Pak Banser kalau capek lungguh mawon niki. Nggih. Dalam mboten lungguh mawon. Oh, biasa, siap-siap Pak Banser, nggih. Anu mangke wonten bebungah nggih Banser. Dalam panitia sing nyawer nyong kudune malah nyong nyawer panitia. Punya nang kene diamplopi apa ora ben ora ngerti maning. Nggih, tenang, mangke wonten bebungah nggih tumbas rokok. Siap dulu anu ngapunten nggih Pak Banser. Soale kan ngene jumeneng sampai jam kali sonten mangke. Salu ala Nabi Muhammad. Anu nggih niki asistene kula rampung. Siap, terima kasih. Nggih Banser, matur nuwun Pak Banser dinten menika nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih, ampun disaki dewek. Pak Banser Pak Ambang langsung iya bagi-bagi. Langsung praktek iya bagi-bagi. Matur nuwun Pak Banser, matur nuwun sanget. Lah iya, sepatu modal dewek. Seragam baret tuku dewek. Ngelungsur malah ya Allah terima lungsuran. Terima kasih ya Pak Jenderal Zainuddin. Mantap. Ngenek tentara karo Kapolsek kan wis ana gajian. Niki khusus nggih Banser. Shallu ala Nabi Muhammad. Kan urung rampung-rampung nih cerita niki cerita apa maning ya? Oh iya, al-hilmu. Wong tua wajib wariskan dasar namanya arif bijaksana. Wong tua iku setiap tiang sepuh punya prinsip cara didik anak. Ora pantes dan tidak pas dan tidak etis seorang insinyur kok nganti ngece tukang tandur. Karena orang mungkin anak insinyur nek ora dibiayani nang tukang tandur. Betul? Anak zaman saiki bocah nyalana pendidikannya wong zaman mien. Memang tidak setiap pendidikan orang zaman dulu niku bener. Tapi ya orang kabeh pendidikan wong tua niku salah. Mesti anak berkahe, anak hikmahe. Pramila nun sewu, wong tua kita nggone didik anak niku indah. Carane kaya ngene ngeling nanok, ajan jagongi bantal. Soale nek jagongi bantal, maka bokonge wud. Ini bukan tahayul. Ini bukan mitos. Tapi begitu indahnya orang tua kita zaman dulu mengajarkan al-hilmu. Soale wong tua kita arep ngucap muqtadul hal niku susah. Muqtadul hal adalah belajar menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Bantal niku memang hanya sekedar benda, tapi bantal adalah tempat gomanggon istirahatnya kepala. Kepala ki bahasa Indonesia. Bahasa krama Inggile mustaka. Bahasa krama biasa sirah. Bahasa si kucingin apa? Astagfirullahaladzim. Ki nembe anak ki. Pengajian bunyai dindas-ndasnya ki nembe anak ki. Kepala niku organ tubuh yang sangat penting, Bu. Saking pentingnya ini kepala, kita masih bisa disebut kepala desa. Disebut kepala desa karena memang paling penting teng desa namanya kepala desa. Bukan dengkul desa.
Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan wudel sekolah. Kita masih bisa disebut manusia merga esiana sirae. Bukti nyata tengah wengi Pak Camat Moga kerawuhan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange teng Pak Camat Moga. Ternyata tamune Pak Camat, maaf sikile buntung. Astone buntung. Dan nun sewu mripate mboten saged mriksani. Setelah Pak Camat melihat ada tamunya yang disabilitas bertamu ke dalam, teng Pak Camat langsung dibukakan pintu, dipersilakan masuk ke dalam rumah. Malah teng Pak Camat dipun paringi sodakoan. Kenapa diparingi sodakoan? Karena Pak Camat Moga terkenal camat dermawan. Camat Moga loman Bu, temenan ya jajan kotek titeni melu nambah amplop ku apa ora. Lah namanya pengakuan kan harus ada pembuktian. Sampai mau ngaku-ngaku tok ya kurang percaya karo camate sampean. Maaf ya Pak Camat ya Allah. Anu niku Pak Camat unjukannya di jog disit Pak Nun sewu nggih. Sampai telas nih. Maaf Pak Camat, saya kira anu cuacanya yang kemarau, ternyata Pak Camat barangan kemarau niki. Ngapunten Pak Camat. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Camat Moga kerawuhan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Camat sikile genep loro. Astone nggih lengkap kali tapi del tekan gulu sirahe langka. Kaya-kayane tamune tang Pak Camat langsung ditutup na lawang, jebret Pak Camat lebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Camat ngendikan karo garwane, "Ayang Embeb." Bu Camat jawab, "Iya Mas Al." Wonten dawuh napa Pak Camat? "Begini Ayang Embeb. Tadi pintu yang saya bukakan ternyata tamunya bukan manusia." Lah kok bisa Pak? Orang ana sirahe. Kita masih bisa disebut manusia mergan duwe kepala. Lah bantal niku manggon istirahatnya kepala. Lah kok dijagongi? Ngece arane Bu. Ngece arane. Namanya nggak muktadul hal, nggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Cuma wong tua kita mien kan susah lesane ngucap muktadul hal. Akhirnya wong tua kita hanya ngucap ajan jagongi pantal nok, nek jagongi pantal pokonge wu. Seindah itu pendidikan orang tua kita zaman dulu. Makanya Sayyidina Ali titip pesan untuk menciptakan generasi yang baik. Orang tua mewariskan al-hilmu, yang kedua al-ilmu. Maka tenggene sarah kitab Sulam Mutaufik, ilmu dari orang tua untuk anaknya dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane sholat. Minimal anak keluar dari rumah wis bisa bedakna endi sing batala wudu, endi sing batala sholat. Ini kewajiban ilmu dari orang tua kepada anaknya. Dan yang kedua, belum bisa disebut orang tua yang gugur kewajiban kepada sang anak apabila orang tua belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang ben kena. Ora bisa diarani wong tua nek wong tuane durung marai anake ilmu asasul kasbiyah fil bait. Gini kok ilmu dasar pekerjaan nyambut gawe nang omah. Anda entah wong sugih entah wong orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon nang omah wajib diajari tata cara nyekel sap. Kurang kompak. Persiapan. Bu anake wong sugih bu anake orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon. Arane wong tua wajib ngajari anake tata cara nyekel sap, nyuci pir, nyumet kom, ngumbah iklan, ngumbah caw. Loh, jangan hanya sekedar gara-gara saya ngucap ngumbah cawat saya dicap vulgar. Jangan dicap kalau niki hanya gara-gara ngucap ngumbah cawat kalau niki dicap kasar. Nyatane anak-anak kita yang statusnya sudah SMP dan SMA cawatnya sih dikumbah-kumbah nanang mamane.
Ora satakon salah sapa. Nyatane anak bae kok. Nusewu ya. Bocah SMP SMA kan wis tamyiz. Sepeda bisa mbedakna di sing salah di sing bener. Minimal dia diajari pertanggungjawaban apa yang melekat di dalam dirinya sendiri. Nah, sing gene cawet. Wis kubah-kumbah nang mamane. Ana wong tau ngucap kayak genok, isuk wis sekolah. Sore les. Engko bali les ora usah nyekel sapu. Ana langsung turu bae istirahat ngaso. Niat apik pan mulyakna anak, tapi kebablasan. Jangan salahkan nek zaman saiki akeh wong tua bahkan guru disepelek nang muridé. Sekang omah nih wau. Pekerjaan rumah niku jangan diwastani beban. Pekerjaan rumah adalah skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Nggak boleh menjadi satu beban. Pekerjaan rumah niku harus dijadikan skill. Bu anak lanang, bu anak wadon, kudu ngerti caranya nyumet kompor, godhog wedang. Maaf niki nun sewu sangat. Ana wong tau ngucap maning, mumpuni nyongke tukang macul. Nyong rekasa ket cilik nganti nyong saiki ae si rekasa. Nyong tukang macul, anakku jangan tidak di tukang macul. Prinsip apik, miskin melarat aja diturun-turuna, tapi marai anaknya begawe kewajibane wong tua. Loh, bocah zaman saniki dikerasi setitik ora oleh, Bu. Pinter banget gue jawab, angger dikerasi nang mamane digentak baik, jere mentalnya yang terguncang. Trauma sampai stres depresi nembe digentak bejere depresi. Padahal mamane mau ngelingna, niki nggih shock attack dan anak niku mboten gampang kagetan. Namung ngucap aja kayak gue. Bocah semaur, mama jahat. Bapakne mangkat wudu. Anaknya durung ngadus. Lah bapakne beres wudu kepengin ngajak anaknya sholat, kok anaknya durung ngadus. Bapaknya nyelentik kupingnya bocah ceter. Bocah jawab, ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Bocah zaman sini minggat-minggat temenanan, Bu. Memang setiap anak rikala cilik mesti kepikiran pernah minggat. Termasuk sing ngomong ya. Orang kepingin minggat pimen, Bu. Tahun 2001 saya kelas 1 SD, umur saya 5 tahun. Saben bali sekolah nyong konangon wedhus kone bapane. Wedhus sing nyong 43 lanang kabeh sing wadon kura-kuthok. Tapi nyong udah wedhuse. Nyong sing ngangon. Ora mung ngangon-ngangon tok. Lengene kula niki didakeki tremos es lilin. Kula nggone adol es lilin karo angon wedhus. Sing tetawani dagangan es lilin ya wong nang sawah. Pak, ngersakaken es mboten. Wis semua ge nang tengah sawah tawani es. Anggo duit. Mana anggar utang. Tak utang lho kok tekan sprene durung bisa utang. Saya pernah mikir waktu cilikane kula. Saya ini dieksploitasi oleh bapak saya. Kenapa yang lain pulang sekolah les renang? Kenapa kula malah dodol es lilin? Sing liyane bali sekolah dolan. Kenapa kula bali sekolah harus angon wedhus? Aku sempat mikir bahwa bapak saya niku ndak adil dan mengeksploitasi saya. Tapi ternyata bareng kula gede dewasa sakniki, Bu, nganggo klambi abang niki, kula sadar ternyata nikulah kasih sayang wong tuane kula, didik kula ben supaya ketika dewasa kula tahan banting. Nek mien kula mboten kenangon wedhus, mungkin hari ini saya ndak kuat ceramah sedina ping 3. Ceramah sedina ping 3 terus. Pagi sore malam, pagi sore malam. 2 hari kula belum pulang ke rumah. Wingi pagi teng Brebes Wanasari, sontene teng Larangan, Brebes dalune wau dalu saking terlangu Brebes. Kula nginep teng Pemalang, pagi wonten mriki mangke teng Comal. Saking Comal mangke dalu teng Wiradesa. Lanjut maling jam pagi teng Batur Dieng. Tiap hari seperti itu. Nek kula dulu kecil bukan tongon wedhus. Mungkin mboten kuat sedina ping 3 terus. Kali 2014 kula saking Indosiar dugi sepriki istirahat pas lagi lockdown pandemi corona tok. Bar niku jalan malih. Ceramah kula kelas 3 SD umur 8 tahun.
Maupun latihan ceramah jauh sebelum jenengan kenal kuteng Indosiar, maupun digembleng teng bapak lan kiai kula, ken dados tukang ceramah. Sekali kula latihan ceramah salah ngucap dalil, ana banyu siramna banyu ring raine kula. Tabok-tabok temenan, selentik-selentik temenan. Selentik sih kerasa kecil. Tabok, Bu. Jajal kula kelahiran tahun 2000. Wis tak laporna bapakne aku kasus KDRT. Dadi napi bapakne kula. Enggak setiap pendidikan orang tua zaman dulu benar. Nyatane tabok-tabok temenanan. Tapi tidak setiap pendidikan parenting orang tua zaman dulu niku salah. Nyatane lahir kula, saya yakin Pak Camat hari ini adalah dibesarkan dari pendidikan yang keras oleh orang tuanya. Pak Kapolsek untuk mendapatkan titel balok 3 walaupun sekedar malipuna, saya yakin untuk mendapatkan titel AKP niku nggak hanya sekedar pakai skill otak, tapi pakai otot. Termasuk Pak Daramil, Pak Tentara. Ora usah adoh-adoh, kiai kita para masyayikh. Mien lagi ngaji kok males, gitik-gitik temenan zamannya. Tabuk-tabuk temenanan. Tapi hari ini, Bu, orang tua harus putar otak. Ketika anak ditegasi nggak boleh, dikerasi nggak boleh, disentak nggak boleh. Dengan begitu halusnya ibu neng ngucap karo putrane, bapak neng ngomongnya anake nok, ngaji sing pinter ya, sekolah sing bener. Kan kowe wis difasilitasi nang wong tua. Kayak bapak monggone ireng bungut-bungut dina-dina nang kebon. Sira kanggo sikil-sikil, kanggo sira meme gegeradus keringet banting tulang setengah mati nggo sekolah kowe, nggo ngaji kowe. Mulane ngaji sekolah sing pinter ya, bocah ijat. Ih, itu kan kewajiban orang tua, Ayah. Apa maning golek mantu nang dadi mantune camat oranya. Nyombelani sampean, Bu. Ngapurane ya, Pak Camat. Dalam Pak Camat ngendika tiada maaf bagimu. Saya tidak pernah ceramah untuk sengaja menelanjangi orang, mboten. Memocok-mocokkan orang tidak, apalagi kok menyudutkan pemerintah, mboten. Tapi kita cari solusi, Bu. Pemerintah selama ini punya gagasan apa untuk pertanian? Di antaranya pertama, damel irigasi perairan. Lho mriki mboten usah mawi didamelaken irigasi wonten tuk si kucing. Laras? Berkah mboten? Berkah, tapi kan jenenge banyu niku rata-rata sekang dhuwur mengisor. Mboten mengisor maring dhuwur kecuali air mancur dan air muncrat. Maka disinilah peran pemerintah, damel saluran air. Apa malih musim kemarau seperti ini, terkadang banyak masyarakat boten keduman banyu. Maka pemerintah harus damel dalan bayi, dalan banyu. Kualat kinyong gara-gara ngledeki Pak Camat. Dalan banyu jadi balan bayi. Beda jalur angger dalan bayi. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Damel irigasi. Saya Cilacap, alhamdulillah saya hidup di Gentasari, Kecamatan Kroya. Dan notabene Cilacap niku rata-rata petani padi, khusus Cilacap Tengah ngantos dumugi Cilacap Ampan. Yo pemerintah saya damel irigasi dari Kali Serayu. Dan kami 1 tahun panen padi bisa 3 kali. Gini kula mboten nonton nanas. Nonton nanas nggih daerah mriki. Mulane ijolan, nyong ijoli beras karo sampean ngijoli nanas saring nyong. Ki nyong dicelamit nyorep orang njaluk diulili nanas kuwi ora. Agi ngomong. Nyong ngerti deh ngurung panen iki garing iki kon njaluk nanas ngarang maning. Artinya kita niki saling mendistribusikan hasil pertanian. Kami Kabupaten Cilacap niku pernah menduduki peringkat juara 1 lumbung padi seprovinsi Jawa Tengah. Niku sekitar beberapa tahun terakhir. Tapi ternyata pemerintah pun yo saya sangat gonin damel kelompok tani. Masyarakat gen kula diparingi pirsa setahun ya aja panen parine ping 3. Tanah pun gak boleh diperkosa. Kudu dipun paringi waktu untuk istirahat dengan cara panen padinya 2 kali, 1 kalinya lagi kan nandur palawijan. Istirahat nggih ngasok. Tapi jenenge petani ana bae sing curang. Kepingine setahun ping 3 ya padi semua. Akhirnya dipun paringi pupuk pupuk bibit kedelai, bibit kacang hijau, ora ditandur malah didol. Karena memang non sewu sangat wis anak kelompok tani, silahkan pemerintah banyak-banyak sosialisasi teng masyarakat. Contoh, kalau mereka komoditasnya adalah nanas, kepripun carane ben nanase subur,
tandurane apik, variannya berbagai macam supaya nopo diminati oleh masyarakat untuk tuku. Ini kan harus ada sosialisasi dari pemerintah. Cuma terkadang anehnya pemerintah niat apik, gampangna masyarakat supaya ngerti di pupuk sing bersubsidi di sing ora, malah terkadang arep tuku pupuk kudu nganggo kartu tani. Boleh silakan kartu tani niku diciptakan, tapi harus ada sosialisasi. Pemerintah lupa petani niku rata-rata wong kluduk. Wong zaman biyen, wong sepuh wong tua tuku solar nggo jalana traktor, maring pom bensin kudu nganggo aplikasi. Jenenge wong tua ora ngerti aplikasi panganan apa. Gas LPG lagi langka, ini kon download My Pertamina. Jenenge wong tua niku nyekel HP, sing nyekel HP ki putune dina-dina HP nggo TikTokan. Kurang sosialisasi. Maka ternyata kemarin di Washington DC Amerika Serikat, petani-petani di sana protes kali pemerintah. Apa kata petani di sana? No farmers, not a country. Ini bahasa Cilacap asli. No farmers. Kalau nggak ada petani, not a country, maka tidak mungkin akan terjadi satu negara. Senandur-nandure petani niku marna sodako. Karena Indonesia punya semboyan, nek durung mangan sega, arane durung mangan. Begitu dhaif kita niki nek ora mangan lemes. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mangan lho Pak Camat mboten dahar ya lemes. Kapolsek titelnya AKP bawa ke tiga enggak dahar lemes. Bak dan ramil sepatune tok ganteng. Enggak dahar lemes. Pak Banser enggak dahar ya lemes. Mumpuni orang mangan, ora bisa ceramah. Selemah itu Bu, Pak Presiden pun dahare sekul. Dahare sekul niku nasi niku asale saking beras niku saking gabah niku saking pari. Sing nandur pari siapa? Berarti presiden pun disodakoi nang petani. Orang sing keprok disit kok. Wis gede tua sih dipaksa kon keprok kayak gini barangan. Nyong ke wis ceramah ngger serius kayak pemenang alis wis keprok kayak gini nggih. Serius banget ki nganti jam 2 sore ngeri iki. Shallu ala Nabi Muhammad. Kenapa anak kita nggak mau jadi petani? Nah, niki Bu, kita harus balik maring kitab. Anak-anak kita kepinginnya hanya skillnya yang dipakai skill otak, nggak mau ngolah tenaga, nggak mau ngolah nyambut gawe masalah nang sawah, apalagi pekerjaan sing angel-angel. Berarti ada yang kurang benar dengan sistem pendidikan di Indonesia. Balik maring kitabnya kitab Sarah Sulamut Taufik. Dijelaskan tenggene kitab Sarah Sulamut Taufik, orang tua wajib memberikan warisan kepada anak. Menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan niku yang pertama al-hilmu. Halo. Masih serius kan Bu? Soalnya kalau fokus dan ora serius, melas nyung nih morot-morot kayak gini. Bayaran ya nyung sih dibayari. Tapi kan nyung tekannya gasik, 10:30 tekan kene. Lah kok junggana 10:30, lu masih gak nunggu sejam. Melas jamaah panitia ngucap mumpuni teka tok beseneng iya panitia lah sing nunggu jamaah nganti kawit 7:30. Mboten sakit kok niki sama 1/2 jam asal mumpuni teka tok beseneng. Ndak bisa seperti itu. Kalau Anda tidak menghormati saya sebagai seorang mumpuni, ndak apa-apa. Yang terpenting hormati waktu. Munggah jam 10 mudhun jam 2-4 jam ngene ngaji. Ambar diunggahna ke kawanan. Lho kula ngaji ya kur 1/2 jam tok. Dikiranya ngene ceramah mung-mungan kayak getok. Wis maca selawat dhisit men ora mangkel nyong. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ditabuhkan semangat. Ini namanya grup rebana nopo? Miftahul Kiram. Saking mriki. Grup rebana saking mriki. Iya sih si kucing, tapi kan saking mriki. Ya.
Bener sih, tapi nah wong bener ora mesti pinter, wong pinter urung mesti bener. Yuk arepan mari ngendi? Mari ngarep. Bener tapi gawe mangkel. Ini grup rebana dari mana? Dari tadi. Ya bener juga. Grup rebana saking pundi, saking griya ya bener maning. Karena semangat Miftahul Kiram, niki kula sawer dulu biar tambah semangat. Sami-sami. Oh, langsung diberikan kepada kepala suku. Ya. Nggih. Jenengan mung terima tok, Mas. Sing nampane kepala suku. Nggih, tumbas nyaya misalnya si jujul niku, Pak. Kalau sing nyawer 100 ora patut, Bu. Gaji camate be sebulan si gede amplopku sepanggung. Kok nyawer 100 kan ora pantes. Ngapune ya, Pak Jamun. Nembe anak ya anu bunyanya ditabok nang Pak Camat. Ya Allah, dumenyong cilik ya jadi taboki Pak Camat. Dan apa-apa tetap walaupun tidak ada maaf bagiku, tapi tetap aku padamu. Selalu ala Nabi Muhammad. Tekan apa mau ya? Tekan huya. Ngendikane Sayyidina Ali karramallahu wajhah, warisan orang tua terhadap anak membentuk generasi yang baik. Yang pertama adalah al-hilmu. Saya ulang. Al-hilmu. Al-hilmu bukan al-ilmu. Ilmu kok dhisik. Sing niki ngendikane Sayyidina Ali. Al-hilmu niku arif, bijaksana, tahu posisi, tahu penempatan. Parentingnya orang tua niku saya sangat. Setiap orang tua punya prinsip parenting. Napa niku parenting? Cara didik anak niku masing-masing, Bu. Dalam siap matur nuwun. Pak Banser niku adalah bertugas untuk mengamankan saya, Ibu. Aja diserampangi botol lagi ya Allah melasleuk temen. Oke, tak kowe ngerti ya. Kalau di dalam tentara ada TNI Angkatan Laut, Angkatan Darat, Angkatan Udara. Banser kuwi TNI Angkatan Langit. Soalnya kalau tentara, camat, polisi niku abdi negara. Kenapa abdi negara? Karena ngabdi niku masih mengharapkan gaji. Niku namanya abdi negara, termasuk mumpuni iki ngabdi karena masih mengharapkan amplop. Ngabdi niku lho. Tapi titel kula kali Pak Banser lebih mulia titelnya Banser. Banser orang arep bayaran, siapa bayari sih? Jangankan bayaran, jangankan bebunga amplop. Kadang-kadang mengamankan pengajian boro-boro rokoknya metu. Tepuk tangan dulu dong buat Banser. Banser adalah titel tertinggi di Indonesia hari ini. Kenapa? Mengamankan para masyayikh, derek mangayu bagio tang pengawasan, bahkan derekaken para alim ulama dari Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi Pak Banser panjenenganipun bertugas berkhidmat, namanya berkhidmat di Nahdlatul Ulama, dipun berkahi dunya akhirate, dipun berkahi keluargane, diberkahi rezekine. Amin Allahumma. Pak Banser kalau capek lungguh mawon niki. Nggih. Dalam boten lungguh mawon. Oh, biasa siap-siap Pak Banser nggih. Anu mangke wonten bebungah nggih Banser. Dalam panitia sing nyawer nyong kudune malah nyong nyawer panitia. Punya nang kene diamplopi apa ora ben ora ngerti maning. Nggih, tenang, mangke wonten bebungah nggih tumbas rokok. Siap dulu anu ngapunten nggih Pak Banser. Soale kan kene jumeneng sampai jam kali sonten mangke. Salu ala Nabi Muhammad. Anu nggih niki asistene kula rampung. Siap, terima kasih. Nggih Banser, matur nuwun Pak Banser dinten menika nggih. Nggih, pangestunipun. Nggih, ampun disaki dewek. Pak Banser paham langsung ya bagi-bagi. Langsung praktek ya bagi-bagi. Matur nuwun Pak Banser, matur nuwun sanget. Lah ya, sepatu modal dewek. Seragam baret tuku dewek. Ngelungsur malah ya Allah terima lungsuran. Terima kasih ya Pak Jenderal Zainuddin. Mantap. Ngenek tentara karo Kapolsek kan wis ana gajian. Niki khusus nggih Banser. Shallu ala Nabi Muhammad. Kan urung rampung-rampung nih cerita niki cerita apa maning ya. Oh iya,
al-hilmu. Wong tua wajib mewariskan dasar namanya aris bijaksana. Wong tua iku setiap tiang sepuh punya prinsip cara didik anak. Ora pantes dan tidak pas dan tidak etis seorang insinyur kok nganti ngece tukang tandur. Karena orang mungkin anak insinyur nek ora dibiayani nang tukang tandur. Betul? Betul? Anak zaman saiki bocah nyalana pendidikannya wong zaman ngien. Memang tidak setiap pendidikan orang zaman dulu niku bener. Tapi ya orang kabeh pendidikan wong tua niku salah. Mesti anak berkahe, anak hikmahe. Pramila nun sewu, wong tua kita nggone didik anak niku indah. Carane kaya ngene ngeling nanok, aja jagongi bantal. Soale nek jagongi bantal, maka bokonge wud. Ini bukan tahayul, ini bukan mitos. Tapi begitu indahnya orang tua kita zaman dulu mengajarkan al-hilmu. Soale wong tua kita arep ngucap muqtadul hal niku susah. Muqtadul hal adalah belajar menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Bantal niku memang hanya sekedar benda, tapi bantal adalah tempat gomanggon istirahatnya kepala. Kepala ki bahasa Indonesia. Bahasa kerama Inggilnya mustoko, bahasa kerama biasa sirah, bahasa si kucingnya apa? Astagfirullahaladzim. Kena beana ki pengajian bunyai tindas-tindasnya kena beana ki. Kepala niku organ tubuh yang sangat penting, Bu. Saking pentingnya ini kepala, kita masih bisa disebut kepala desa. Disebut kepala desa karena memang paling penting teng desa namanya kepala desa, bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala bukan wudel sekolah. Kita masih bisa disebut manusia merga esiana sirai. Bukti nyata tengah wengi Pak Camat moga kerawuan tamu. Anak sing ketok-ketok pintu bareng dibuka nglawangi teng Pak Camat moga. Ternyata tamune Pak Camat, maaf sikile buntung. Astone buntung. Dan nun sewu mripate mboten saged mriksani. Setelah Pak Camat melihat ada tamunya yang disabilitas bertamu ke dalam, teng Pak Camat langsung dibukakan pintu, dipersilakan masuk ke dalam rumah. Malah teng Pak Camat dipun paringi sodakoan. Kenapa diparingi sodakoan? Karena Pak Camat moga terkenal camat dermawan. Camat moga loman, Bu. Temenan? Ya jajan kotek titeni melu nambah amplop ku apa ora? Lah, namanya pengakuan kan harus ada pembuktian. Sampai mau ngaku-ngaku tok ya kurang percaya karo camate sampean. Maaf ya Pak Camat ya Allah. Anu niku Pak Camat unjukannya di jog disit Pak Nun sewu nggih. Sampai telas nih. Maaf Pak Camat, saya kira anu cuacanya yang kemarau, ternyata Pak Camat barangan kemarau niki. Ngapunten Pak Camat. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Camat moga kerawuan tamu. Ana sing ketok-ketok pintu bareng dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Camat sikile genep loro. Astone nggih lengkap kali tapi del tekan gulu sirahe langka. Kaya-kayane tamune teng Pak Camat langsung ditutup lawang, jebret Pak Camat lebet teng kamar terus ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Pak Camat ngendikan karo garwane, "Ayang Embeb." Bu Camat jawab, "Iya Mas Al." Wonten dawuh napa Pak Camat? Begini Ayang Embeb. Tadi pintu yang saya bukakan ternyata tamunya bukan manusia. Lah kok bisa Pak? Ora ana sirahe. Kita masih bisa disebut manusia mergan duwe kepala. Lah bantal niku manggon istirahatnya kepala. Lah kok dijagongi? Ngece arane Bu. Ngece arane. Namanya enggak muktadul hal, enggak menempatkan sesuatu sesuai porsinya. Cuma
Wong tua kita mien kan susah lesane ngucap muqtadul hal. Akhirnya wong tua kita hanya ngucap ajan jagongi pantal nok, nek jagongi pantal pokonge wu. Seindah itu pendidikan orang tua kita zaman dulu. Makanya Sayyidina Ali titip pesan untuk menciptakan generasi yang baik. Orang tua mewariskan al-hilmu. Yang kedua al-ilmu. Maka tenggene sarah kitab Sulamul Taufik, ilmu dari orang tua untuk anaknya dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, tata carane wudu, tata carane sholat. Minimal anak keluar dari rumah wis bisa bedakna endi sing batala wudu, endi sing batala sholat. Ini kewajiban ilmu dari orang tua kepada anaknya. Dan yang kedua, belum bisa disebut orang tua yang gugur kewajiban kepada sang anak apabila orang tua belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang ben genah. Ora bisa diarani wong tua nek wong tuane durung marahi anake ilmu asasul kasbiyah fil bait. Gini kok ilmu dasar pekerjaan nyambut gawe nang omah. Anda entah wong sugih entah wong orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon nang omah wajib diajari tata cara nyekel sap. Kurang kompak. Persiapan. Bu anake wong sugih bu anake orang duwe, bu anak lanang bu anak wadon. Arane wong tua wajib ngajari anake tata cara nyekel sap, nyuci pir, nyumet kom, ngumbai iklan, ngumbai caw. Loh, jangan hanya sekedar gara-gara saya ngucap ngumbai cawat saya dicap vulgar. Jangan dicap kalau niki hanya gara-gara ngucap ngumbai cawat kalau niki dicap kasar. Nyatane anak-anak kita yang statusnya sudah SMP dan SMA cawetnya sih dikumbah-kumbah nanang mamane. Ora setakun salah siapa? Nyatane anak baik kok. Mau sewu ya, bocah SMP SMA kan wis tamyiz. Sepeda bisa bedakna di sing salah di sing bener. Minimal dia diajari pertanggungjawaban apa yang melekat di dalam dirinya sendiri. Nah, saya gini cawet, kubah-kubah nang mamane. Anak wong tau ngucap kayak genok, isuk wis sekolah, sore les, engko bali les ora usah nyekel sapu, anak langsung turu bae istirahat ngaso. Niat apik pan mulyakna anak, tapi kebablasan. Jangan salahkan nek zaman saiki akeh wong tua bahkan guru disepelek nang muridé. Sekang omah nih wau. Pekerjaan rumah niku jangan diwastani beban. Pekerjaan rumah adalah skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Nggak boleh menjadi satu beban. Pekerjaan rumah niku harus dijadikan skill. Bu anak lanang, bu anak wadon kudu ngerti carane nyumet kompor, godhok wedang. Maaf niki nun sewu sangat. Anak wong tau ngucap maning, mumpuni nyongke tukang macul. Nyong serekasa kecilik nanti nyong saiki ae si rekasa. Nyong tukang macul, anakku jangan tidak di tukang macul. Prinsip apik, miskin melarat aja diturun-turuna, tapi marai anaknya begawe kewajibane wong tua. Zaman saniki dikerasi setitik ora oleh, Bu. Pinter banget gue jawab, angger dikerasi nang mamane digentak bae, jare mentalnya yang terguncang. Trauma sampai stres depresi nembe digentak bae jare depresi. Padahal mamane mung ngelingna, niki nggih shock attack. Ben anak niku mboten gampang kagetan. Namung ngucap aja kayak gue. Bocah semaur, mama jahat. Bapaknya mangkat wudhu, anaknya durung ngadus. Lah bapaknya beres wudhu kepengin ngajak anaknya sholat, kok anaknya urung ngadus. Bapaknya nyelentik kupingnya bocah ceter. Bocah jawab, ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat.
Bocah zaman sini minggat-minggat temenanan, Bu. Memang setiap anak rikala cilik mesti kepikiran pernah minggat. Termasuk sing ngomong ya. Orang kepingin minggat pimen, Bu. Tahun 2001 saya kelas 1 SD, umur saya 5 tahun. Saben bali sekolah nyongko nangon wedhus kone bapane. Wedhus senyong 43 lanang kabeh sing wadon kura kuthok. Tapi nyong udah wedhus nyong sing ngangon. Ora mung ngangon-ngangon tok. Lengene kula niki didakeki tremos es lilin. Kula nggone adol es lilin karo ngangon wedhus. Sing tetangani dagangan es lilin ya wong nang sawah. Pak, ngersakaken es mboten. Wis semua nggih. Nang tengah sawah tawani es. Anggo duit. Mana anggar utang. Tak utangi lho, kok tekan sprene durung bisa utang. Saya pernah mikir waktu cilikane kula. Saya ini dieksploitasi oleh bapak saya. Kenapa yang lain pulang sekolah les renang? Kenapa kula malah dodol es lilin? Sing liyane bali sekolah dolan. Kenapa kula bali sekolah harus angon wedhus? Aku sempat mikir bahwa bapak saya niku ndak adil dan mengeksploitasi saya. Tapi ternyata bareng kula gede dewasa sakniki, Bu, nganggo klambi abang niki, kula sadar ternyata nikulah kasih sayang wong tuane kula, didik kula ben supaya ketika dewasa kula tahan banting. Nek mien kula mboten kenangon wedhus, mungkin hari ini saya ndak kuat ceramah sedina ping 3. Ceramah sedina ping 3 terus. Pagi sore malam, pagi sore malam. 2 hari kula belum pulang ke rumah. Wingi pagi teng Brebes Wanasari, sontene teng Larangan Brebes, dalune wau dalu saking terlangu Brebes. Kula nginep teng Pemalang, pagi wonten mriki mangke teng Comal. Saking Comal mangke dalu teng Wiradesa. Lanjut malih jam pagi teng Batur Dieng. Tiap hari seperti itu. Nek kula dulu kecil bukan tongon wedhus. Mungkin mboten kuat sedina ping 3 terus. Kawit 2014 kula saking Indosiar dugi sepriki istirahat pas lagi lockdown pandemi corona tok. Bar niku jalan malih. Ceramah kula kawit kelas 3 SD umur 8 tahun. Mampun latihan ceramah jauh sebelum jenengan kenal ku teng Indosiar, mampun digembleng teng bapake lan kiai kula ken dados tukang ceramah. Sekali kula latihan ceramah salah ngucap dalil, ana banyu siramna banyu ring raine kula. Tabok-tabok temenan, selentik-selentik temenan. Selentik sih kerasa kecil, tabok, Bu. Jajal kula kelahiran tahun 2000. Wis tak laporna bapane aku kasus KDRT. Dadi napi bapane kula. Enggak setiap pendidikan orang tua zaman dulu benar. Nyatane tabok-tabok temenanan. Tapi tidak setiap pendidikan parenting orang tua zaman dulu niku salah. Nyatane lahir kula, saya yakin Pak Camat hari ini adalah dibesarkan dari pendidikan yang keras oleh orang tuanya. Pak Kapolsek untuk mendapatkan titel balok 3 walaupun sekedap malipuna. Saya yakin untuk mendapatkan titel AKP niku enggak hanya sekedar pakai skill otak, tapi pakai otot. Termasuk Pak Daramil, Pak Tentara. Tahu sado-ado, kiai kita para masyayikh. Mien lagi ngaji kok males, gitik-gitik temenan zamannya. Tabuk-tabuk temenanan. Tapi hari ini, Bu, orang tua harus putar otak. Ketika anak ditegasi nggak boleh, dikerasi nggak boleh, disentak nggak boleh. Dengan begitu halusnya, ibu ngucap karo putrane, bapane ngomongnya anake nok, ngaji sing pinter ya, sekolah sing bener. Kan kowe wis difasilitasi nang wong tua. Kayak bapakmu nggone ireng bungut-bungut dinan-dinan nang kebon. Sira kanggo sikil-sikil, kanggo sira meme geger adus keringet banting tulang setengah mati nggo sekolah kowe, nggo ngaji kowe. Mulane ngaji sekolah sing pinter ya. Bocah ijat, ih, itu kan kewajiban orang tua, Ayah. Pinter nih, pinter. Tapi atine wong tok nganti ngelangsa teman anakku semur kayak gue. Putar otak maning orang tua zaman sekarang. Pripun ngomongnya anak ben pinter ngaji. Nok, fasilitasmu kan kewajibannya wong tuanya diani. Berarti kue garis sing prihatin ya. Senin Selasa seragamnya abang putih. Rebo Kemis identitas batik. Jumat Sabtu kelambi pram muka besok ketambahan baju olah. Kue kewajibannya wong tua biayani. Lah biyen bapakmu kiye mangkat sekolah ya boro-boro nganggo tuku seragam, wong klambi lungsuran be seneng. Senin Selasa abang putih, Rebo Kemis abang putih, Jumat Sabtu abang putih. Ku mangkat sekolah sepatu rung bodol wis ganti. Kiye bapakmu
Ya boro-boro sekolah mangkat sepatuan, sikil dibuntel kresek, alhamdulillah. Si dijawab nang bocah, itu kan zaman dulu ayah. Kepripun jajal? Wong tuh arep didik anak zaman sekarang. Memang wis wayahe kita balik maring aturan kitab derek Kanjeng Nabi ben boten kesasar. Niki boten kula belani wong tua, wong kula nggih bocah. Kula nggih boten belani bocah wong esuk nyoyal dadi wong tua. Tapi niki adalah bagaimana kita balik maring jalur ben boten salah alamat gone didik anak. Tanggung jawab wong tua niku gede. Hari ini anak dikerasi boten pareng, ditegasi boten pareng. Nganggo bahasa halus buat cara pengertian. Maka kemarin di Bojonegoro ada 526 suami menalak istrinya secara berjamaah. Di Cilacap penginggen kulo wonten kejadian seorang ibu rumah tangga berprofesi sebagai guru PAUD. Saya cerita bukan untuk ditiru, tapi kalau ceritanya untuk iktibar pelajaran. Guru PAUD bertikai sama suaminya, tengkar. Akhirnya anak semata wayanya kelas 3 SD umur 8 tahun dijejeli, diinumi racun, dan ibunya terus melu ngombe racun. Akhirnya ibu dan anaknya mati berpelukan. Alasannya stres, depresi berat. Teng Jawa Timur kemarin kejadian seorang ibu rumah tangga mengalami baby blues. Panganan apa maning baby blues? Aneh ya zaman sekarang. Lagi gadis perawan, orang bisa bedak nandi kunir karo kencur. Jadi ora apa-apa. Ora apa-apa no, ora bisa bedak nandi laos ndi jae. Sing penting li ngesuk masak ngerti roiko karo masako. Mesti masakan enak. Lagi gadis orang ngerti laos karo jae jare maklum. Barang wis rumah ketangganan giliran wayahe masak garing ngalami baby blues. Duwe anak ora bisa ngrumat, dadi stres. Nembe duwe anak jarene baby blues. Jarene ngakune nikah terlalu muda. Akhirnya mengalami baby blues. Lah apa kabar dengan orang tua kita dulu 13 tahun bojo? Dulu 15 tahun nikah wajar padahal secara biologis belum mateng. Tapi mentalnya orang dulu, oh rasa ditakoni 8 tahun wis kon ngomong adine, umur 8 tahun wis biasa nang pedangan. Lan mien 15 tahun, bujang perawan 17 tahun, pada angger padang wulan, dolanan jonjang ngumpet, gobak sodor, dos-dosan. Biyen lanang wadon bujang perawan tengah wangi umpetan nang pekarangan bali ora meteng. Betul? Laras. Biyen lanang wadon bujang perawan dus-dusan nang kali. Udah bareng yen. Gawane sarunge bapane. Kok sarunge bapane dijiret nggon pucuke. Melayu saking tanggule kedung budu mak jegur kan sarungnya melembung. Cekeli pucuk sarung isor ditutna diintili karo nggone nglangi ngenggek kaya iwak kating. Yen lanang wadon bujang prawan tengah wengi umpatan nang pekarangan dus-dusan udah bareng ora ana sing pikirane ngeres. Ora ana udah bareng pikirane kotor. Sedewasa itu wong zaman mien. Padahal dengan keterbatasannya. Berarti memang pendidikan orang tua kita dulu betul-betul luar biasa karena pikirannya bening, pikirannya jernih, walaupun tidak didukung oleh canggihnya teknologi, tapi nyatane wong mien ahli tirakat, mangane bersih, mangane halal, mangane thayyib, mboten kecampuran sing macem-macem. Mulane zaman mien tirakate bening, mangan longan turu longan, mangane dilong seneng puasa, turune dilong seneng qiyamul lail. Nane contoh kecil, dukun bayi mien, tanggen kula niku ada satu ungkapan, dukun bayi kuwi wong sing kudu ahli tirakat. Saya dukun bayi kok ora ahli tirakat, dongane tambar, dongane ora ampuh. Sebab zaman mien dukun bayi ora direwangi dokter, ora direwangi rumah sakit, ora direwangi bidan, tapi wong mien ora nana babaran operasi sesar. Betul? Karena wong mien tirakate si bening. Akhirnya wong mien de sifat asyhadur ruh, dongane nyambung karo Gusti Allah. Dukun bane mengucap ya Allah, ki sartina arep babaran, ngedene mandanangil. Ya Allah tulungi nggih, dipun paringi lantaran supaya sartina nggone babaran kanthi lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Ora Al-Fatihah mien. Mengucap ya Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil ngalamin. Arokmani rokmin. Aja ngece sampean. Walaupun wong mien ngene ngucap arokmani rokim. Wong mien ke ashadur ruh. Dongane nyambung karo Gusti Allah mengucap Al-Fatihah babar bruah bruah bruah. Bayine lahir sehat waras selamat, mamane pun sehat walafiat. Padahal mung didongane Al-Fatihah niku beninge tirakate wong jaman mien. Kita ya tirakat, cuma tirakat kita kan kecampur lumpur. Bukti nyata lah dinage HP ning jeneng status story WhatsApp mesti kepek gambare mumpuni. Lagi ngaji sama mumpuni nih guys. Kecampur lumpur tirakate. Tirakate wong mien bening. Mulane mien lebar babaran kan ora dijahit. Betul? Wong mien babaran ora dijahit, mau dilepok-lepok natrok. Kaya tahu. Emang cerita mati kudu nyicipi mati dingin. Wong mien babaran ora dijahit, mulane nang dukun bayine sing babaran bathuke dipilisi kunir. Betul? Uniknya sing dipilih si kunir bathuke sing garing dalan bayine. Betul? Ayo kita pikir bareng-bareng mumpung 17 Agustusan ke dalam rangka ge. Sing dipilih si kunir bathuke. Sing garing dalan bayine. Ora masuk logika nih kok. Gak masuk akal tapi kan nyata. Artinya, kenapa para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan mereka dari Belanda? Gak fair nih kok. Gak imbang. Masa bambu runcing sanggup mengalahkan tank-tank Jepang? Masa bambu runcing sanggup mengalahkan meriam-meriam Belanda, bedil-bedil Belanda? Gak fair Pak, gak adil. Artinya rupanya pahlawan kita hanya sekedar pakai bambu runcing, boten namung hanya gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok dan lain sebagainya. Berarti para pahlawan kita dulu direwangi tirakat senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rakaat salat 5 waktu subuh zuhur asar maghrib isya kanggo mendirikan 17 Agustus tahun 45. Keprok dingin kok. Jan, kami diperintah nemen kok. Ora disawer bali bengana. Biar rugi nyong langsung mudun berapa apa. Ya nantang-nantangan apa ki karo nyong. Nyong ki ngaji serius nemen ki nyong nggih. Guyonan ya Pak ya. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Artinya begini Bu. Kalau para pahlawan kita hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan merem dari Belanda niku enggak fair. Berarti niku kan direwangi rahmate Gusti Allah. Turunnya rahmat niku kan ana sing mancing. Sing go mancing apa nggih niku? Salat 5 waktu, ahli zikir, seneng maca sholawat, mulane entuk syafaat pitulungan. Lho kemerdekaan Indonesia niku bukan hadiah. Niku diperjuangkan oleh para pahlawan kita. Lho kok ana masyarakat Indonesia wis 78 tahun merdeka, ana sing delina, Kang dene ora masang bendera, ala masang ya kayak giye. Ora masang ya kayak giye. Senista itu pikirannya. Walaupun hanya sekedar ngedekna bendera merah putih, apa ora seneng urip nang Indonesia? Bayangkan di Palestina, Arab sholat ben tetap mikir, Arab turu biar tenang, karena urung merdeka Bu. Begitu bersyukurnya kula panjastaya hari ini merdeka, karena para pahlawan kita, sesepuh kita babat alas nanggone Pemalang, babat alas nanggone Moga. Nganti si kucing niki sing babat alas kiai kita, ketika ketemu macan. Kiai kita ketemu macan, ora wedi babar blas. Macane mung didongani. Sumumbuk mun sapi turute. Macane malah mlayu terbirit-birit, macane sing wedi. Kiai kita biyen lagi memperjuangkan Indonesia, anak pesawat Landa liwat hanya pakai sorban. Sorbane didongani bismillah Allahu akbar sabet amari langit mak. Bet pesawat Landa tiba. Ning guyu kae mrep percaya nemen kok. Kan iki wis ngomong nang awal. Sing dipilih si kunir bathuke sing garing dalan bayine. Lho ya anu kiai-kiai khusus, kiai-kiai sing betul-betul diparingi karomah.
ingkang saged menggunakan sorbannya nggo ngusir para penjajah Belanda, penjajah Jepang. Maring macan ora wedi. Kiai kita maring Landa ora wedi, maring Jepang ora wedi. Lah kita wis merdeka, maring emping melinjo be wedi kok. Ora gelem ngedekna bendera. Maring emping melinjo be pada wedi. Lha nyekeli dengkul. Jam punya asam urat. Harusnya Bu, yang penyakitan ki wong mien. Wong mien ki kurang gizi, kurang vitamin, kurang protein. Jaman mien kan geragas. Apa bae dipangan? Jambu kluthuk godhonge si pucuk dipangan. Jagung sejanggel-janggele mangan peleme si pentil betul-betul yang ngamel. Gaplek ki panganan dina-dina kok. Urip yen dina-dina panganan wong jaman mien. Sampai jambu kluthuk si royo-royo pentil, rasa dicuci kerot-kerona tapi kletak. Kudune sing penyakitan wong mien, tapi nyatane wong mien umure dawa-dawa, badane sehat, maca Quran orang nganggo kaca sambung. Sampai-sampai zaman mien nganggo tapi, tahu tapi enggak? Tapi niku blebetan jarit nganggo klambi mbayak